Alo, awut ke Bɛ̈nydït, tɛ̈n cï bɛ̈n Jebel nɔm. Yom adït tënë, ku ke kamera ye duɔ̈ɔ̈r cuar piny. Ba ke nyuɔ̈th, piny nɔm tënë tëden tɔ̈ wɔ thïn. Tënë acän video ca kɔn looi thïn ɣɔn. Yen wifi yen duɔ̈ɔ̈r luui apiɛth tënë. Yen ka yan bɛ̈n tënë. Tɛ̈n cï bɛ̈n Jebel nɔm. Ɣɛn ë cï gɔl në baai. Ku go wifi go aluɔ̈i arëët. Ku ka nɔŋ kɔc kɔ̈k ke ya cɔɔl, go ke telephone, go ke teem. Yen ka cän ë lueel an bï bɛ̈n Jebel nɔm ku ba ŋadï ba dhil bï looi. Ba video ba dhil bï looi. Cän aköl kɔ̈k ka nɔŋ ka ye kɔc, anɔŋ ka ye video riöök. Aköl kɔ̈k anɔŋ ka ye video riöök, but ayoku them arëët. Ayoku them arëët bï raan bï dhil la tueŋ kënë wɛ̈t Nhialic. An Nhialic de paan nhial ë wɔ cɔɔl, ku ke wɔ yɔ̈ɔ̈k ke buk wɛ̈tde buk share. Na nɔŋ ka diäŋ cï kɔc duɔ̈ɔ̈r aa nuan ka ke cïn këdë. Ayoku ke gäm Nhialic. Yen ka cän bɛ̈n, aca rɔt dhiël Jebel nɔm. Ɣɛn cï bï gääu arëët. Piny ë cuɔl kɔc kɔ̈k anin, kɔc ke Australia. Piny ë ya wɛɛr yic arëët ënɔŋ ke ka lueel ka bï bɛ duɔ̈ɔ̈r run. Jɔl a kɔc kuɔn ke paanda. Ke ka ya lueel, piny ë cuɔl kɔɔr bï ya wɛɛr yic. So, ka ye kɔc ke America ku jɔl a kɔc ke Canada de wek ke ka ŋic yïn. But Nhialic de paan nhial ayoku dhuɔ̈k alɛɛc. Nhialic de paan nhial ayoku dhuɔ̈k alɛɛc, në kë cïn wɔ muk wei, abï wɔ bɛ bɛ̈i kööl cït köölë. Ɣɛn ë cï ŋadï aca bɛ̈i kënë ɣɛn, music ke yen ë bɛ̈n ku dur kɔ̈ɔ̈c tënë. But akuɔ̈c mɛn piŋ wɛ̈i yen, ë dit 1:33. Käŋ acï lɔ the way I plan it to, but acïn këdë, Nhialic de paan nhial abï wɔ kony, ɣɛn cï raan tök aca tïŋ. Yïn ca muɔ̈ɔ̈th, yïn raan cï bɛ̈n, në rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Ku jɔl a kɔc kɔ̈k bï bɛ bɛ̈n, we ca ke muɔ̈ɔ̈th. A raan jam kënë week tënë, a raan wɛ̈ɛ̈t tënë, në cɔl Ayaŋ Ajaŋ Rɛɛth. Kuan Yecu Kërtho aya gam ke ye dulɔŋde. Ë wɛ̈t Nhialic yen ka ba bï share kënë week. An mit piɔ̈u ye köölë. Bï apiɛth arëët, yom apiɛth arëët tënë, të tɔ̈ wɔ thïn. Ku piöl ë jɔt nhial arëët. Ku deŋ atueny ɣön kɔ̈k, Nhialic de paan nhial athiɛɛi kɔc. Athiɛɛide akën kɔn nyaai, kën athiɛɛide akën kɔn nyaai piny nɔm. Deŋde ë tuɛɛny, ku aköl-de ë ruɛɛr, ku yomde ë puɔ̈r, ku ke yïn ku ɣɛn ë wɔ gël, ke wɔ bɛ cä tïŋ kööl cït köölë. Nhialic Awäda ë Nhialic piɛth arëët. Apiɛth buk ya piööny, ku apiɛth buk ya dhuɔ̈k alɛɛc, ku apiɛth buk ya nhom, ku ka piɛth buk piɔ̈nde buk ya looi. Can yen acïn kë cï luɔ̈i wɔ. Yïn ku ɣɛn wɔ cï lëu buk tɔ̈ tënë ye köölë. Të cïn miëth de pïïr de guɔ̈u, kan cï lëu ba tɔ̈ tënë ye köölë an ayak. Të cïn pïu de keek, an cï lëu ba tɔ̈ tënë ye köölë an ayak. Ku yen ke cɔk duɔ̈n. Ku na cïn yom, yom yoku wëi tënë, ka cïn raan wɔɔk lëu bï tɔ̈ tënë ye köölë. Anɔŋ kɔc jam, Ku yekë lueel alë, anɔŋ kë ye thoŋ Lëŋgëlith lueel, seeing is believing. Aye keek, anɔŋ kɔc jam, Nhialic aliu, ya ku na ca ye tïŋ anyin, ke ɣɛn cï kɔn gam. Të can ë tïŋ anyin, you know, can kërë paan nhial ca tïŋ anyin, ke ka ca kɔn gam. Ë kënë lueth wa wut ke Bɛ̈nydït, because ë kënë ku ke kɔc jam lë, yen ke ke ye cɔl ë cöör ë kënë. Because ɛn, an Ayak, an kääc tënë Jebel nɔm, ku yen ke cɔk duɔ̈n wek kɔc tɔ̈ tëtï. Yom yoku wëi tënë, yom ayoku wëi, ku yom, na dɔm Nhialic yic, wala cï wëi ke cï bï Nhialic bï yom dɔm yic, ke dege ke diäk, dege ke ŋuan, ke pïïr ë raan ë rɛɛc ë tök. Ku yom acie kë yoku tïŋ. Ye yom ye tïŋ, acïn raan ë yom tïŋ. But yom yen ka pïïr wɔ tënë piny nɔm. Na cïn yom yoku wëi, ke ɛn ku yïn wɔ cï pïïr. Ku yom acïn raan ë ye tïŋ. So acie dhururi ba këde tïŋ yï nyin acan ba jäl gam. Ku yen ke cɔ̈ɔ̈k na niin ë wakɔ̈u. Yïn ë niin, ku na ca niin acïn kë ye nyic. Raan alë bï bɛ̈n, ku bï ku në yï niin, kë yï nin. Alë bï luɔ̈i kërac kë yï nin. But yïn, yï lë ba niin, ku yï bɛ̈n dhou yï nin, yïn wëi, ye ŋa kë yic awëi? Ku yom ye wëi, ye ŋö? Ee Nhialic de paan nhial. So acie dhururi bu Nhialic bu tïŋ wɔ nyïn, ku acie dhururi bï ka ye Nhialic ye ke looi, luel aka kɔɔr bï tïŋ kɔc nyïn. Anɔŋ ka pïïr wɔ ke, cuk ke tïŋ wɔ nyïn. So Nhialicda ee Nhialic piɛth, acïn kë kën nyuɔ̈th wɔ, ku acïn kë kën luɔ̈i wɔ, ku awut ke Bɛ̈nydït. Yen Nhialicda apiɛth, bu ya piɔɔny. Piɛnyke, piɛnyke Nhialic, lɛc ke nɔm apiɛth, ee wɔ miɔɔc wënde ben wɔ luɔk wɔdhiɛ. Aŋic aköl diäk abac, na rek ke raŋ lep thok, ke rɔt jɔr bï bei. Piɛnyke, piɛnyke Nhialic, lɛc ke nɔm apiɛth, ee wɔ miɔɔc wënde ben wɔ luɔk wɔdhiɛ. Pan ë wun Nhialic, cin cuc de wunde, ayen col në nyuc. Piɛnyke, piɛnyke Nhialic, lɛc ke nɔm apiɛth, ee wɔ miɔɔc wënde ben wɔ luɔk wɔdhiɛ. Be wɔ luɔk apiɛth, cïn kërac be baai, cïn këpiɛth be ku. Piɛnyke, piɛnyke Nhialic, lɛc ke nɔm apiɛth, ee wɔ miɔɔc wënde ben wɔ luɔk wɔdhiɛ. Be liu thïn të le du luɛk bɛ̈n, kɔc cï thou be ba tuɔl mat kenë kɔc pïïr. Piɛnyke, piɛnyke Nhialic, lɛc ke nɔm apiɛth, ee wɔ miɔɔc wënde ben wɔ luɔk wɔdhiɛ. Apiɛth, haleluya. Wɔ bï kɔ̈ɔ̈c tënë, ku Bible da yen ka ba share, an lɔ telephone ala kan piny an bɛ̈n. Again, wek kɔc cï bɛ̈n, ke ca ke muɔ̈ɔ̈th, ku ca ke loor në rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Piny abï ciɛ̈r ke dur cuɔl ëmääth, can akɔ̈l aruɛt arëët tënë. So, kɔ we bɛ̈n ɛn ŋɛ atïŋ dudur, but we bɛ̈n ŋɛ atïŋ dudur. Anɔŋ kë ca looi tënë ya. Telephone kaar ɛn ban ŋadï bï kueen. Buŋ kɔɔr ben wɔ jam ëköölë. Akën bɛ̈i. So, wɔ ba tïŋ na bï rɔt ŋɛk lëu telephone yic, ke ka ba looi telephone yic. Acï rɔt lëu, ke ka ba lueel anɔ. Ë telephone ca bɛ̈i tënë, acïn yic wifi ka ya lueel, ka ca, acï rɔt bï dhil yeu, ë kë tam kaar tënë, acï rɔt bï dhil yeu. So, wɔ ba them, ba tïŋ tënë. Ɛn cï Bible aca waan, ku jɔl a ke kaar ɛn bɛ̈n bï kueen thïn. Acïn yic wifi, wifi atɔ̈, ye telephone luɔi ɛn live thïn. So, let me see. Bible apps. Okay. Aluel ka cï rɔt bï dhil liu. Cï rɔt bï dhil liu. Okay. Kuɔi mën. Nhialic kenë wɔɔk. Aliu rɔt ke kë piɛth arëët, ë buŋ Romai. Romai, acie Romai, ë buŋ Luk. Ë buŋ Luk. Cök dïït 15. Oh, an cï Nhialic aca dhuɔl lɛɛc, ë rɔt liu, ë rɔt liu. So thank you, Jesus. Kuɔi ya yɔn cï bɛ bɛ̈ɛ̈r arëët, ɛn bï rɔt cuɔɔr ciëën maath. Akuɔi man ben wek a piŋ. But këdɛn ben wɔ röt miëth thïn ye köölë, ë buŋ Luk. Luk cök dïït 15, ciëër abuk gɔl ë cök thiin ë 1, ku wɔ bï la kɔ̈ɔ̈c ë cök thiin ë 5. Bible ajam ëlä. Alueel, go ke ciëër parable, bï lɔ̈ŋ ya luut, ku cï kɔn dak. Jiɛɛm, ye duluk ke tɔ̈ paan tök, raan ë cie riɔ̈ɔ̈c në Nhialic, ku cï raan ye cɔ̈k ye këdä, ku ke nɔŋ tiɛŋ jɔɔk tɔ̈ ye paanë. Tiŋ ë cool ëbɛ̈n ënɔŋ en, ye jam, ye luk luŋdiɛ̈, wä raanda tɛɛr. Go yök ke rec, wën ke jɔl jam, go yök ke rec. Aluel wën ke jɔl jam në yepiɔ̈u, ë raan ë duluŋ, yen ka jɔl jam yepiɔ̈u. Yen acak ya man cän ye riɔ̈ɔ̈c në Nhialic, ku ca raan ye cɔk ye këdä, ke ke ye tiëŋë ayɔŋ, abän aluɔ̈k luŋde, ago acɔk ye ber nuan, ago acuɔ̈k ber nuan në cool ëbɛ̈n. Go Bɛ̈nydït jam, ye piɛŋkë kë lueel duluŋ rac. Cï Nhialic kɔc cï ke lɔi bï luɔ̈k luk. Ku ye cool ë cɔl en aköl ku wɛ̈ɛ̈r, ku ye kac de piɔ̈u luut ënɔŋ keek. We ya yɔ̈ɔ̈k, yaka bï dac, we ya yɔ̈ɔ̈k, yaka bï ke dac luɔ̈k luk. Ku na bɔ̈ Wën de raan, ke bï gäm yöök në pinynhom. Ë kë ca kueen tënë ë wɛ̈t ë Nhialic, ku Bɛ̈nydït aye leec. And I hope that wek, we piŋ ɛn aya, na ca ɛn piŋ wa wut ke Bɛ̈nydït, ke we luɔi ke thumbs up, or gärkë acan ba piŋ. An cï rɔt mɛɛc we yï määth ŋäde nyin. An cï rɔt mɛɛc we yï määth telephone nyin. So, in summary, Kë cï Bible cï lueel ku an kën guɔ la tueŋ wa wut ke Bɛ̈nydït. Thank you so much. Yïn ca dhuɔ̈k alɛɛc, yïn raan cï thumbs up looi. Wɔ kɔɔr lɔ̈ŋ arëët. Wɔ mïth ke Junubin. Wɔ kɔɔr lɔ̈ŋ arëët. Paanden ë Junub akɔɔr lɔ̈ŋ arëët. Anɔŋ ka juëc looi röt ënɔŋ wɔɔk. Mïthkuɔ akɔɔr lɔ̈ŋ. Mïthkuɔn cï bɛ̈n aɣeer, ku mïth ku jɔl a kɔc cï döŋ ë Junub akɔɔr lɔ̈ŋ. Ku panda guɔ̈u akɔɔr lɔ̈ŋ. Aca piŋ wäär, man adë ke mujrimin cï kɔc nuaan tënë America, ayeke laar Junub, ku ka ke gɔl ë leer Junub, akɔɔr lɔ̈ŋ. Kɔɔr lɔ̈ŋ ya paanden ë Junub, acuk bɛ piŋ man adë ke laar abï ke cɔl Palestine. Aya ca piŋ ya de ke luel, kɔɔr bï ke laar Junub. Ku jɔl a kërɛ Bor, Bor ë panda, acï rum arëët. Wɔ kɔɔr lɔ̈ŋ arëët, wɔ mïth ke Junub, anɔŋ kë loi rɔt, ku na nɔŋ kë loi rɔt, ke kɔc aake nhiɔl tuɔ̈p piny, ku läŋ Nhialic, ku pɛ̈lkï gɛɛk dïïtë, pɛ̈l awuɔɔu dïït loi rɔt. Ya kënë ayïn ëlä, ku kënë ayïn ëlä, ku kënë abuk looi wulä, ku pɛ̈lku kënë, ku tukku wɔ nhiɔl piny. Ë cɔk a mïth ke Itharel aake rac ɣɔn, ba na kɔɔr bï Nhialic bï ke luöi kërac cï ka dhiau, ku tuk ke nhiɔl piny, ku dhiɛɛukë, ku lekë nɔŋ Moses, ku luelë Moses, wɔ cï rɛɛc looi, läŋku Nhialic, läŋ Nhialic on our behalf, bï Nhialic bï wɔ puɔ̈l. Ke ka juëc loi röt nɔŋ wɔɔkë, acie käŋ abac. Na ca rɔt nɔm, aca ke yök ke ye käŋ abac. Bï ke ka cït kakë, acie ye man ku kɔc bï bɛ̈n ë bɛ̈i kuɔ yiic, can wɔɔk wɔ tɔ̈ bɛ̈i kɔ̈k kɔ̈k yiic. Lakin ke kɔc kuc, aye kɔc cïn wɔ ke ŋadï kenë keek, acïn wɔ ke, acïn connection. Cï man wäär jɔt Junubin, Junubin akën ke laar bɛ̈i ke laar Arab, akën wɔ gam, acan wɔk wɔ ye Musiyin. So wɔ cie lɔ bɛ̈i ke laar Arab. Ai duɔl ke Musiyin ke ka ye wɔ gam. Ke na ye ke kɔc ke ye ke Muslimin, buk ke jäl bï gam wut ke panda, ku yeŋö bï looi. Ku ke Muslimin ya, ke kɔc ke, ai kɔc cï kɔc juëc acï ke rɛɛc. Acï kɔc ken ke rɛɛc, Muslimin ken cït manden. And so bɛ̈nden Junub, acie, ë thaap arëët, ë thaap arëët, ku ka kɔɔr, akɔɔr lɔ̈ŋ, akɔɔr lɔ̈ŋ. Kɔc ka tɛɛr, acie jɔr paan, ku ler ke paan cïn kë piɛth tɔ̈ thïn. So wɔk kɔɔr lɔ̈ŋ, wɔ kɔɔr lɔ̈ŋ panda, ke ka juëc loi röt tënë ke, acie ka kɔc. Aka yen kɔc ke lɔ̈ŋ, na ye raan cie lɔ̈ŋ, ke ladhim ba dhil lɔ̈ŋ. Nhialic de pan nhial, tɛkde bï lɔ̈ŋdu piŋ. Because Nhialic ë lɔ̈ŋ kɔc kɔ̈k aye ke piŋ. Dun luel ku luel lɔ̈ŋdiɛ̈ acï Nhialic acï bï piŋ, no, dun luel wëë. Yen ke kë thiin kaar ba share kenë wek, wa wut ke Bɛ̈nydït, ku wɔ bï jäl lɔ ë Bible dɛc. Bible da, ku ke wɔ kën lɔ, wɔ bï wɔ nhïïm wuɔ̈r piny. Yakoba piŋ lɔ̈ŋda në cɔ̈tda ë tënɔŋ yï Baba. Yïn cuk dhuɔ̈k alɛɛc, Wun Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Nhialic nɔŋ riɛɛr ëbɛ̈n ku cïŋ athɛɛr ku lec yek. Yïn cuk dhuɔ̈k alɛɛc në wël piɛthkun cak share kenë wɔɔk, Baba. Yïn cuk dhuɔ̈k alɛɛc në kacdun yïn piɔ̈u kac në wɔɔk në thaa thok ëbɛ̈n, yïn wɔ gël ku yïn wɔ muk wei. Acïn raan wɔɔk lëu bï tɔ̈ tënë ye köölë të cïn yïn, Baba. Yïn cuk dhuɔ̈k alɛɛc ë kacdun cïn piɔ̈u kac wɔɔk ɣɔn, cïn wɔ bɛ̈i ë ɣɔn cït ke ɣɔnkä, buk bï pïïr apiɛth yïn Nhialic, acïn kë ca wuɔ̈c. Yïn cuk dhuɔ̈k alɛɛc yïn Yakoba, në kä piɛth ye ke luɔ̈i wɔɔk ë pïïric, na cɔku ya kɔc rac. Bɛ̈nydït, an bɔ̈ yï nɔm ye thaa ba wɛ̈tdu ba bï share kenë awutku. Aba wɛ̈tdu bï share kenë awutku, ke ɛn ɛn cï riɛɛr. Riɛɛr bän wɛ̈tdu lueel, ku ben awutku ben ke wɛ̈tdu piŋ. Ee yïn ka na tɔ̈ kenë wɔɔk, ee yen ka yen wɔ wëlku piŋ, ku yen ka yen wɔ wëlku juiir abac. Yen Bɛ̈nydït ka ye piɔ̈u në wɔɔk, tɔ̈ kenë wɔɔk në ye thaa. Ku ke wëlkë bï ya döiku yïn Yakoba. Bï ya döiku ku cï bï ya wël bɔ̈ bei, ke ke cie wëlku Baba. Ku yïn buk leec athɛɛr ku athɛɛr wadä. Amen. Okay, na yïn ye raan yïn bɔ̈ nhial ke yïn cï gääu, wa wut ke Bɛ̈nydït. Buŋ cuk kueen, ee buŋ Luk, Luk cök dït 18. Ciɛɛr ë gɔlku ë cök 1 ku loku kɔ̈ɔ̈c ë cök 5. Ee Yecu Kërtho yen ke jam parable. Ku parable aŋicku acie ya kë ye Nhialic lueel ëbɛ̈n ë ya ye, ku ka nɔŋ kë lëk yïn, ku ka nɔŋ kë lëk ɛn. Ë jam kënë dutuuc ɣɔn, ku ajam kënë yïn ku ɛn ëmënë. Bible ë pïïr ɣɔn, ku Bible ë pïïr ëmënë. Ku ke wël ɣɔn lëk ke, ke kɔc ke, ke ka lëk ke wɔɔk ye köölë. Ayen ke alëkku keek generation, ku generation de bï bɛ bɛ̈n abï kɔc bɛ lɛ̈k the same thing. Ë tik, tiɛŋ jɔɔk, ë tiŋ cïn monyde thou. Ke yen ë tiŋ anɔŋ kë tɛɛr kenë yen. Ku yen ë tiŋ akɔɔr bï luk looi, akɔɔr bï luk looi. Ke yen ë bɛ̈n, ë bɛ̈n ë nɔŋ duluk. Ke duluŋë acie kɔɔr bï case de bï piŋ. Cän ë duluŋë ë lɛ̈k wɔɔk, ku luel a duluŋë, aluel a ka rac, aluel a ka cie Nhialic, acie Nhialic, acie riɔ̈ɔ̈c Nhialic. Ku ke kɔc tïŋ cï ke ke cie këdä, acï kɔc cï riëëu. So ë duluŋë acïn kë ye kɔɔr bï nyic. But ë tiŋë aluel a ye cool ëbɛ̈n. Aluel a na ɣɔn, go rɔt yɔ̈ɔ̈k yen ë duluk, yen jac. Go ja jam ëtök, ye lueel ɛn, an raan rac. Ye lueel ɛn, an cï Nhialic, aca ye ŋadï, an cie riɔ̈ɔ̈c yen. Ku an cï kɔc, aca ke riëëu, aca ke theek. But kërë tiŋë, ë tiŋë aca ɣoor guɔ̈p. Ë cool ëbɛ̈n. Yen kë ba looi, an bï luŋde aba luk. Go Yecu Kërtho ja lueel, je lueel, piɛŋkë kë cï duluk cï lueel. Ku yen ke cɔkdu ye köölë. Yen ke kë le Yecu Kërtho, alueel piɛŋkë kë cï duluk cï lueel. Ku ka ca piŋ nhial, can ë lueel. Cï lueel ku lueel ë tiŋë, ku yen ë raan rac. Go lueel ë tiŋë, ke agoor guɔ̈p ke cool ëbɛ̈n, ku cool ëbɛ̈n. Yen luŋde aba luk. Ca tïŋ, jël Yecu Kërtho jël lueel, ë këde rou kënë. Jël lueel ku lueel ëlä, ku na jël a week. Jël lueel ë raan rɛɛc. Ë raan rɛɛc, cïn kë piɛth ye looi. Raan rɛɛc, cï Nhialic cï, acï Nhialic acï riëëu. Ku ka cï kɔc tïŋ, cï ke ke cie kɔc. Na ye lɔ bï luŋ ë tiŋ ë luk, ku na jël a wuɔ̈ɔ̈rduɔ̈n, wuɔ̈ɔ̈rduɔ̈n tɔ̈ pan nhial, cï yïn ku ɛn cɔɔl, cï wɔ cɔɔl biöŋ leec. Ke cï lëu bï luŋdu cï lëu bï luk. Ë kënë ë message kɔɔrku buk muk wɔ nhïïm ë kënë. Message amuku wɔ nhïïm. Cï Yecu Kërtho cï jal lueel, ku jël lueel ëlä, na la bɛ̈n miäk, të la ɛn bɛ̈n miäk, kan bï kɔc yök ke ke tɔ̈ gäm cït gäm yic. So kënë akɔɔrku buk muk wɔ nhïïm aya. But kë lueel, kë ye message ë lueel Nhialic de pan nhial kɔɔr buk nyic, acï gɔl wën tueŋ, cï lueel ëlä, ka ba dhuɔ̈k piny. Acan wɛ̈t Nhialic acï lɔ, acuk piŋ apiɛth, ke yen ke wɔ kony. Alueel ago ke ciɛɛr parable, bï ya lɔ̈ŋ, alueel abïk lɔ̈ŋ ya luut. So kënë, yen ka le Yecu Kërtho wɔɔk. Alueel abuk lɔ̈ŋ ya luut, ku cuk kɔn ya dak. Yen ke kë bï jäl kenë yïn, ku ka bï jäl kenë ɛn. Ku yen ke kë lueel Yecu Kërtho. Ku yen ke kë lueel Bible ëbɛ̈n. An bï jam ëmääth, lakin abï tɔ̈ wɔ nhïïm ë message kɔɔr bï jäl kenë yïn. Tik, tiɛŋ jɔɔk, anɔŋ kë tɛɛr kenë yen. Ku yen akɔɔr bï luŋde luŋ. Diäär wäär ɣɔn thɛɛr, agut cï wäär panda, tik ku cï monyde thou, acie tïŋ apiɛth. Tik të cïn monyde thou, yï bï jäl cu yï lɔ jany nɔm, yï gath nɔm, acïn raan ye kakë dɔc piŋ. But yen, akën bï dak. Acan anɔŋ kë tɛɛr kenë yen, anɔŋ raan a tɛɛr, nɔŋ kë, akën Bible akën jäl bɛ lueel. Yeŋu tɛɛr kenë yen? Adhil ya raan cï kakë monyde jɔr, or ye raan cï domde jɔr, dom monyde cï jɔr, ku ke döŋ kenë mïth ku ka nuan. Ca tïŋ, ke kakä aake tɔ̈. Ke yen, go lueel ɣɛn, an bï lɔ ënɔŋ Duluk. Bï Duluk be case diɛ̈n bï la looi. Yen ka cïn bï ya bɛ̈n, ku ye bɛ̈n, ku ye Duluk, ye lɔ ku cï kɔɔr bï ŋadï de gam. Acan yen, Duluk atɔ̈ kë ye ŋö nhia, atɔ̈ kë cï Nhialic riëëu. Raan cï Nhialic riëëu ye raan yïndë, wa wut ke Bɛ̈nydït. Raan cï Nhialic riëëu ye raan cï löŋ ke Nhialic acï ke theek. Ku ke raan cï këpiɛth acï looi. So yen ë Duluŋ, ë tɔ̈ kë cï Nhialic acï theek, ku ka cï löŋ ke Nhialic acï ke theek, ë disobedient ë yen. Ku jac Duluk ë raan ye trust, ye tääu piny nɔm ëtënë. Ye kɔc ke piny nɔm aye ke lɔc. Acan bï case du, na nɔŋ këdu nuan yïn, ke yen bï löŋ bï ya caar, ku tïŋ kë lueel löŋ, ku yïn ë yiicdu. But acï rɔt të looi ë ɣön kɔ̈k. Cï rɔt të looi ë ɣön kɔ̈k. Anɔŋ Duluk kɔ̈k tɔ̈. Acie luui ka yïn aya. Aye luui kërë piɔ̈nden. Ku Duluk kɔ̈k, akënë, ayeke yiën wëu, bï ke riɔu thok. Duluk kɔ̈k, aye kë ë de mafrud bï luɔ̈ɔ̈r raan piɛth, acï la luɔ̈ɔ̈r raan, ku ayeke la luɔ̈ɔ̈r raan rac. Aye yiicdu acie la luɔ̈ɔ̈i. Ku yiicdu yï raan piɛth acie la luɔ̈ɔ̈i. Ku raan rac cïn yiic aye la luɔ̈ɔ̈k këde, aye la luɔ̈ɔ̈k kë cie këde. Ke kakä atɔ̈, ku na ye naŋ kɔc luui ya, ke kɔckë, ke ka ye Nhialic ke lueel, ë ka ye kɔc cie riɔ̈ɔ̈c ë Nhialic. Aa kɔc cie riɔ̈ɔ̈c ë Nhialic. Ana tɔ̈ ke kɔc yïn ya, panda, ke kɔc agum. Ke kɔc agum. Na ye raan cï nɔm wëu, ke ka cï lëu bï lɔ jac nɔm. Because ke cï raan lɔ case de piŋ. But Nhialic de pan nhial aluel bï kɔc ya luui ŋadï, bï yith ya looi. Na tɔ̈ kë yïn ye jac, ye tɔ̈ kë yïn ye Duluk, kë yïn ye lɔn piɛth looi. Ye yiic ye ɣaaric, dunë yiic, dunë kum. Ku na tïŋ kɔc ke nɔŋ ke rɛɛc looi kä, kë yïn ɣar yiic. Ku luel lɛ week këduön luɔi ke lɛ cie këpiɛth. Ee kënë ee dhil piɛth. Aye Nhialic, Nhialic de pan nhial, ee ka yïn lɛ aye ke nhiaar. Luɔi piɛth apiɛth. Të yïn luɔi piɛth looi, ee kë piɛth arëtic. Anɔŋ akököl ca kueen ɣɔn thɛɛr, ku ke akököl piɛth arëët, ku ka cï akököl ë yiic. Aluel ake raan yen ke lɔ, aluel ago meth yöö kenë thɔ̈, ke dur aka mɔ̈u wärëë. Meth aa yöö kɔɔr bï thɔ̈, ŋɛi kony thɔ̈ deŋ. Go raanë, go lɔ ku le meth kony, ku le thɔ̈ le kony. Ku je jäl, ku jɔl meth je lɔ panden kenë thɔ̈de. Ku le meth ler ku le wun. Luel lɛ baba, ka nɔŋ raan ca kony wën. Go luel nyic, go luel a ye raan ë pande atɔ̈ tëtï. Kalas, raan ë piɔ̈u miɛt arëët, raan wën cïn mɛnhde kony ke mɔ̈u, go piɔ̈u miɛt arëtic. Go lɔ ku leer paan ë raan wën cï wënde kony. Go lɔ ë raan ya ŋaŋ, acïn kë tɔ̈ kenë yen. Ë raan cuk tarip la liu kenë yen. Ku yen ë raan ë tɔ̈ ke nɔŋ käŋ. Ë raan cïn wënde kony. Go lɔ ku lueel bï raan cï bï yen wëu. Go lueel, go raan cï lueel no, ee ke këdië ye kuɔny abac. Acie kë nɔŋ ë wëu ku ka ca kuan cï kɔ̈r ë wëu. Go lueel at least na ca wëu rɛɛc kïn cɔl ca tɛ̈ɛ̈u wëndu thukul yic. Can yen raan ë tɔ̈ ke ya ŋaŋ arëët. O, go lueel ka piɛth. Ku ke raan ë wën ŋadï? Ë wën ë mony wën cï wënde kony acï bï la tääu thukul yic. Wën ë bï la kuen thukul yic. Ku kënë aluel aye yic. Aluel a wën ë bï bɛ̈n ke yen ye president ë paan ë Lëŋgëlith. Aluel ake bï ya bɛ̈ny ë bï kuum. Ë wën cï raan tääu thukul yic. So ke ka ka piɛth, ku ka luel ke bï kum, kum piɛth arëët. Aluel ye one of the best kɔc ke cï kum paan ë Lëŋgëlith. Ku ka yo ë dhaman ë cï kuɔi man yen dhaman wäär World War One wala World War Two. So kë yan kënë lueel ë luɔi piɛth. You know, kɔc akɔr bï na ca ya lui kë piɛth, kë piɛth ë la tuɔl. Cï man ë mɛnh thiinë, tɛkde cï Nhialic pan nhial, Nhialic de pan nhial yen ke cɔɔr raan ca tɔ̈ tɛ̈n at the right time. Can bï mɛnh thiinë kony, can ënɔŋ kë kɔɔr bï mɛnh la looi. So yen ke cɔk da ya kɔɔr bï röt ya kony ku bï ya lui ka piɛth. Na yoku judges, na yoku gadhi, ke wɔ bï ya luk luŋ piɛth. Ku cu kärac bï ya looi. Ë tiŋ, yen kë cï looi, yen anyic kë cïn tëden të bï tɔ̈. Ku ke yen raanë, yen ka nyic kë bï kony. Acïn raan de nyic kë bï yen kony. Yen ke kë yen lɔ ku cï kɔn dak. Ku ye cool lɔ ënɔŋ raanë. So, let me look at some of my notes. Some of my notes. So yen tiŋ, ke yen piɔ̈u la kak arëët, acan bï luŋde luk. Acan yen akɔɔr bï luɔi yiic, ku yïn ye köölë. Anɔŋ kɔc kɔ̈k, cï man kɔc lui panda, ku kɔc lui tënë America, ku kɔc lui ɣɔn kɔ̈k. Yïn lë ba lui kënë company, yïn lë ba lui kënë company ke cï run ke 5, run ke 10. Ku yïn cie wëu ku acie juak. Ku raan bɔ̈ yï cök aye bɛ̈n ku juak. Or sometimes yïn lë ba lui wën company, ba lui wën company run ke 5, run ke 10. Ku lɔ raan de bɛ̈n bï ku lui run tök abac ku go lööm ku tɛ̈ɛ̈u yï nɔm ke ye bɛ̈ny. Ke kakä aye dhulum kënë. Ee kënë acï piɛth. Ku raan nɔŋ run ke 5, nɔŋ run ke 10, alui apiɛth, aloi lon piɛth. Ana cɔk bɛ̈ny cɔl liu, ke ka loi luɔi alɔ bï tiɛŋ thok. Lakin na le bɛ̈n alë ku luel alë a kɔc aa yïn ke käŋ, ke ke cïn kë yïn yen. Ee kënë, ee ŋadï kënë, ee dhulum. Ku ke kërac ënɔŋ bɛ̈ny acan bï kë cït kënë looi. So yïn yeŋö lë ba looi in this case? Ganun acï Nhialic acï kɔɔr ba ganun ba ya löm ciëndu. You know, anɔŋ kɔc kɔ̈k tɔ̈ ganun ayek löm, ku lëkë ku thɛɛrkë, bï bɛ̈ny bï la nɔ̈k, or bï kɔc lui bï ke nɔ̈k. Aca ke piŋ ë rɔt looi arëët tënë America, yen raan piɔ̈u riääk company, ku le bɛ̈n kënë tuɔɔr bï ku nɛ̈k kɔc. No, acie yen kɔɔr Nhialic de pan nhial kënë. Lueel Nhialic de pan nhial ë bär. Nhialic abï luŋdu abï luk. Yen ke kën ye cï lueel. Alueel ku nɔŋ ajël a wuɔ̈ɔ̈rduɔ̈n. Wuɔ̈ɔ̈rduɔ̈n cï lɔi. Cï lëu bï luŋdu, cï lëu bï luk. Kïn la bɛ̈n ënɔŋ Nhialic. Bal ku lueel Baba, ɛn cï luui kënë ke kɔckë. Ku ɛn cie juak. Wëu cä cie juak keek. ku pïïrdiɛ̈ acï la tueŋ apiɛth, të cïn wëu piɛth ye ke yiɛ̈n ɛn. Ayen Bɛ̈nydït, an cï bɛ̈n yïn nɔm, an cï bï guɛl, ku yïn, yïn ke bɛ̈ny bäny. Kuɔny ɛn bï bɛ̈ny bï a liec, ku bï wëu cä bï ke juak ke. Ye tïŋ, yïn lëu ba lɔ̈ŋ aya, yeŋö ca looi man yïn cï bï guɛl ë Nhialic nɔm? Yïn cï guɛl ë Nhialic nɔm, ku Nhialic de paan nhial abï case du abï piŋ, ku ka bï këpiɛth abï looi. Ca tïŋ, alëu bï lɔ ku cɔɔr raan cɔc ca juak yïn, acan Nhialic de paan nhial yen ke nɔŋ riɛɛr. Ee jam kënë këriëëc ëbɛ̈n, ee jam kënë kɔc, ee jam ku yen ke bɛ̈ny bäny. So kënë yen ke kɔɔr buk ya looi, you know, ba bɛ̈n nɔŋ Nhialic. Nhialic de paan nhial ye bɛ̈n wën këdun nuan yïn, ye bɛ̈n kënë këdun kɔɔr. Anɔŋ käi ye cïman yen wek ke piŋ, aye lueel an lɔ ë thöny de athiɛɛi nɔm, thöny de Nhialic nɔm. Yïn bɛ̈n ë thöny de Nhialic nɔm. Ku yen ke kë cï Yecu Kërtho cï lɛ̈k wɔɔk, alueel, yak bɛ̈n, yak lɔ̈ŋ. Ku na yak lɔ̈ŋ, ku duɔ̈kkë ye dak. Ca tïŋ, yak lɔ̈ŋ ku duɔ̈kkë ye dak. Ye kööl piɛth, ka ye kööl rac, ka ye kööl yïndë, ke we dhiac, ke we läŋ. Ca tïŋ, enemy, raan atɛɛr, acï Bible, acï thoŋ Lëŋgëlith, acï cɔl adversary. Adversary, ca tïŋ, go jal kɔɔr ba translate thoŋ Jiëŋ. Ee kë bɛ̈n bï teer kënë yïn, you know. Anɔŋ kë bɛ̈n, alëu bï ya raan, ku ka lëu bï ya jɔk, ku ka lëu bï ya Satan himself. So, keek Satan aye cɔl adversary, ee raan atɛɛr. Satan acie raan, but ee teer kënë yïn, ku ee teer kënë ɛn, ku ke tɔŋ looi kënë yïn, ku ke tɔŋ looi kënë ɛn, wɔ kɔc ke Nhialic. Satan aman mïth ke Nhialic, acï kɔɔr bï mïth ke Nhialic bï cath ë biöŋ de Nhialic yic. Acï kɔɔr bï mïth ke Nhialic bï këpiɛth bï looi, bï Nhialic bï piŋ thok, ku bï löŋ ke Nhialic bï ke ya kuany cök. So yen atɔ̈ ke ye adversary, atɔ̈ ke ye raan atɛɛr ënɔŋ wɔɔk. Yen ke kë yïn ë tïŋ, kɔc tɔ̈ ke nɔŋ kë tɛɛr kënë keek, raan ë bɛ̈n ënɔŋ Nhialic. Yïn ë bɛ̈n ënɔŋ Nhialic, ku ba bï lueel Nhialic, Baba, kɔc ka tɛɛr abɛ̈n. Kɔc ka tɛɛr abɛ̈n, ku ka cä gɔl piny. Ku ke yïn ë tök, yïn ka nɔŋ riɛɛr. Ee yïn ë tök, yïn ka lëu ba bɛ̈ɛ̈i bei. Ba dhiau yenɔm, acan bï case du bï piŋ. Acï kɔɔr nɔŋ, cï kɔɔr ba ya lɔ̈ŋ, yïn Nhialic de paan nhial, you know, anɔŋ kɔc cï bɛ̈n ëtënë, ku ke kɔckë, akënë looi lë, ku ka kënë looi lë, no. Yïn Nhialic de paan nhial, aye lɔ̈ŋ në kë cï lueel. Cï man në cïn Yecu Kërtho cïn lueel ë buŋ Luk yic. Acï lueel ku lueel lë, ku na jël a wuɔ̈ɔ̈rduɔ̈n. Wuɔ̈ɔ̈rduɔ̈n cï we lɔi. Cï lëu bï luŋdu, cï lëu bï wuɔ̈ɔ̈rduɔ̈n cï we lɔi. Alueel ka bï luŋdu, abï luu ku ka cie, alueel ka bï luu immediately. So ka ke ka yen wɔ ke lɔ̈ŋ. Yïn Bɛ̈nydït, aca lueel ku lueel na buku yï nɔm, ben wɔ kɔc ka tɛɛr bï guɛɛl, ke yïn bï luŋda ba luu. Ke yen Bɛ̈nydït, ayoku nyic man ade ke wëlku ye yith, yïn cie tör ë lueth, yïn ë jam ë yith, yïn Yakoba Nhialic pïïr. Ku wëlku kek a pïïr wɔ keek, ku wɔ wëlku ayoku ke kuany cök. Yen Bɛ̈nydït, kɔc ka tɛɛr ke cï bɛ̈n, a tɛɛr kënë ɛn, ku an dhiau, an cï bɛ̈n yï nɔm, ba luŋdiɛ̈ ba looi, ba kony në ke kɔckä. Mïth ke Israel aake yïn ya ɣɔn. Ɣɔn yɔŋ keek piny de Egypt. Go ke dhiau arëët, ku Nhialic go dhïnden piŋ, go bɛ̈n bï ku jɔr keek, ku ka kën ke jɔr abac. Ee këdäŋ, ee Pharaoh, Egypt akën nhïïm bï määr. Akën nhïïm bï määr, ee kë cï luɔi mïth ke Nhialic, mïth cï Nhialic ke lɔi. Nhialic ee lany yïn. So dun, don't give up. Na nɔŋ këdun thiëc nɔŋ Nhialic ye köölë, ke yïn dun kääc, ku lueel ëlä, ku cuar yï cin, ku lueel ëlä, ɛn, Nhialic akën wɛ̈tdiɛ̈ piŋ, ku ɛn cï ber ba lɔ̈ŋ. No, yen ke ye Yecu Kërtho lueel ë kënë yic, ë wɔ thɔ̈ŋ tiŋ nhial. Alueel ë tiŋ, alueel ëlä, na ye jäl cool ëbɛ̈n, ku na ye week, wek kɔc nhiɛɛr wuɔ̈ɔ̈rduɔ̈n keek, ke cï lëu bï këduɔ̈n cï lëu bï piŋ. So Nhialic de pan nhial atɔ̈, atït, ye bɛ̈n nɔŋ en ë lɔ̈ŋ, ku ba këdun kɔɔr ba bï lueel në lɔ̈ŋ. Lɔ̈ŋ ë këpiɛth arëët, lɔ̈ŋ ë yiɛ̈n wɔɔk ke ye gift, ë miɔ̈c nɔŋ wɔɔk. Lɔ̈ŋ ë ba jam wën ë Nhialic, nɔŋ këdun kɔɔr, ke ka ye thiëëc Nhialic në lɔ̈ŋ, ku aye thiëëc në riëëu, ku aye thiëëc kë yïn cï piɔ̈u wai piny, ku aye thiëëc kë yïn cï bɔ̈, kë yïn ye raan tɔ̈, kë yïn ye raan cï piɔ̈u riääk. No, yïn bɛ̈n kë yïn cï piɔ̈u kuɔɔr piny ë Nhialic nɔm, ku ba bɛ̈n ë thönyde nɔm, ku ba bɛ̈n ku ba yï nɔm guɔ̈r piny, ku ba lueel, ku ba jäl lɔ̈ŋ. Nhialic de pan nhial aye kɔn address. You know, cï man a lɔɔr ë gath nɔm, ë ka ye lueel ë bɛ̈ny, Your Honor, acï cɔɔl ë rinke. Let's say judge aye cɔɔl John, bï jɔ tom cɔɔl John, John, ku ke nyuc kurthi ë bänyde yic, ku ye cɔɔl John, ë kënë acï rɔt lëu. Nhialic de pan nhial aye address, aye ŋadï, aye lueel Yakoba, bɛ̈ny de bäny, meleŋ de melek, du caŋ caŋ nhial ku piny, ku baar ku ka tɔ̈ thïn kedhie. Nhialic kɔc piɔ̈u, wunda thiɛɛi, ba address, ba bɛ̈n yenɔm, ku jam apiɛth, ba ke ken ke titles ken ke bïn ke address, ba kɔn gɔl weya, ke yïn kën cïth ë lɔ̈ŋic. Ku na nɔŋ këdun kɔɔr bïn lɔ̈ŋ, ke ka ken cï ke lueel ka, ke ka yïn ke lɔ̈ŋ. Ë man cïn ë lueel ke bï luŋdu abï lu. Kakun yɔŋ ke yïn, na bär yenɔm, ke lueel Bɛ̈nydït, yïn Nhialic aŋäŋ kony, yïn kɔc yɔŋ ke kony, yïn diäär jɔɔk aye ke kony, kɔc cï nïïm käŋ aye ke kony, yïn Bɛ̈nydït. An cï bɛ̈n yïnɔm, an kɔɔr kuɔny, cï luɛɛl cïn ë lueel yïn Yakoba. Anɔŋ raan cï këdiɛ̈ jɔr, ku ke cï kɔɔr bï yiɛ̈n a. Anɔŋ raan cï domdiɛ̈ peec, ku ke lueel cï yïn ɛn. Ku ɛn acïn të la ɛn cieŋ thïn, ku yen ke piëër ɛn kenë mïthkiɛ̈, yen Bɛ̈nydït yen ka bɛ̈n yïnɔm. Ka ke yïn ya, alɔ̈ŋ ka yïn ya. Ke Nhialic de pan nhial, këden cï lueel aye looi. Këden cï lueel, cïn wɔ promise, aye looi. Man cïn wɔ tuɔ̈c wän töŋ de Yecu Kërtho, ku lueel ago raan ye gam, go cuɔ̈c thou, ku ye naŋ pïïr athɛɛr. Bɛ̈nydït, aca lueel wun a gamku Yecu Kërtho ke ye duluäŋda, ke wɔ bï naŋ pïïr athɛɛr, yen ɛn pïïr athɛɛr, kuɔny ɛn ye luak, luak abɛ̈i në rɛɛc yic, luak abɛ̈i në ke kärɛc cïn ke ye. Atïŋ lɔ̈ŋ apiɛth arëët, ee kë cï Nhialic de pan nhial acï yiɛ̈n yïn ku ka cï yiɛ̈n ɛn, ke ye privilege. Ka jël Yecu Kërtho, ë jal lueel, ë yakë ŋadï, ë yakë lɔ̈ŋ, ku duɔ̈kkë ye dak. Anɔŋ të piɛth cïn thoŋ Liŋglith ë lueel thïn. Alueel lë, something, nɔŋ të cïn thoŋ Liŋglith ë lueel thïn. Let me see. Nɔŋ të bän ë yöt thïn. Alueel, do not lose heart. Ca tïŋ, alueel, do not lose heart. Ŋadï akɔɔr bï lony. Tɛn ë kapif. Yom adït arëët tɛn. Alueel, do not lose heart. That mean, duni piɔ̈u ca, ŋadï, dun yï piɔ̈u, don't become depressed, you know. Të kën lɔ̈ŋdu, të kën ye piŋ, don't give up, you know. Dun piɔ̈u pɛ̈t, don't lose interest, you know. Ba lueel a Nhialic acï kɔɔr bï lɔ̈ŋdiɛ̈, cï kɔɔr bï piŋ, ku ɛn man ɛn cï ber ba lɔ̈ŋ, ku lɔɔr ku jäl ya depressed. Acïn tëde ber yïn bɛ lɔ thïn. Na ca ye lueel ku lueel Nhialic acï kɔɔr bï lɔ̈ŋdiɛ̈ piŋ, ku ɛn ɛn cï ber ba lɔ̈ŋ, ke yeŋö dɛ cï jäl döŋ kenë yïn? Ë nɔmdu ka bï jäl atak, ku jäl piɔ̈ndu jël gut gut, ku jäl käŋ rac ënɔŋ yïn. Ke yïn, yïn cïn ŋɔ̈th. Ku Nhialic de pan nhial ë wɔ yen ŋɔ̈th ë lɔ̈ŋic. So yen, don't give up. Na nɔŋ këdun thiëc ye kööl ënɔŋ Nhialic, ku kën Nhialic kën ca dhuk nɔm, ke yïn dun ŋadï, ke yïn dun lueel ku lueel lɛ ɣɛn, an cï ber ba lɔ̈ŋ, an bï lɔ̈ŋ aba puɔ̈l. Can Nhialic de pan nhial acï kɔɔr bï lɔ̈ŋdiɛ̈, acï kɔɔr bï dhuk nɔm. Nhialic yen ka nyic këriëëc ëbɛ̈n. Nhialic pan nhial anyic këriëëc ëbɛ̈n, acïn kë kuc. Anyic yeŋö kën en lɔ̈ŋ dhuk nɔm man thiin, ku yeŋö kën en yen lɔ̈ŋ dhuk nɔm, ku yeŋö kën en lɔ̈ŋ dhuk nɔm. So just don't give up. Don't give up. Don't lose hope. Dun ë lueel ku lueel lɛ man kën Nhialic kën en këdiɛ̈ bɛ̈ɛ̈rë. Acïn kë piɛth bï rɔt bɛ looi nɔŋ ɛn. Ku ɛn, an cï jäl ka ca arac. Or dun ë ganun löm ku lueel lɛ ɣɛn an bï këdiɛ̈n kaar aba la looi. No, dun ë looi. Nhialic de pan nhial ë patient God. Na Nhialic de pan nhial yïn ya, ë de yïn ku ɛn ë de cuk pïïr tënë ye kööl. Ë de cuk pïïr, të yen Nhialic de pan nhial, të yen käŋ guɔ looi put put. Ku go piɔ̈u, go ya give up. Ë de cï raan wɔɔk pïïr. Ë cï raan wɔɔk pïïr. Ɣɔn cïn Yecu Kërtho, cïn ŋadï kɔc ɣɔn martyr, kɔc ɣɔn ye lueel ŋadï buŋ nyuɔ̈th ëcë. Ake dhiau ku lueel aba ka kɔ̈k guɔ̈ɔ̈r na, you know, kɔc cï thiëëi ake dhiau. Go lueel, yök ke we rɛ̈ɛ̈r agut të ben wɛ̈t amɛthkuɔn cï döŋ wei ŋoot ke kën bɛ̈n agut të ben ke bɛ̈n. So Nhialic de pan nhial ë patient, alir piɔ̈u. Ku na cï piɔ̈u lir, na cï piɔ̈u lir, ke yïn ku ɛn ë de cuk tɔ̈ tënë ye kööl. Rɛ̈ɛ̈c ye ku looi aköl ku wakɔ̈u. Ë de cï wɔ nɔ̈k thɛɛr. Ku ke de cï raan wɔɔk cï ye thaak, ë de cï deer. Anɔŋ kɔc kɔ̈k ë Nhialic gam ke ke kor. Ku ka nɔŋ kɔc kɔ̈k jäl bï la bɛ̈n nɔŋ Nhialic ke ke cï lɔ cï naŋ run ke 50, 60 yï 70. Ku ka ye Nhialic aye dhiac ke ke gɛm keek, acï kek rɛɛc, të cïn kek ke piɔ̈th wel. So yïn ku ɛn lazim bu ya patient. Bu wɔ piɔ̈th ya ca lir, ë ke yoku thiëc ëbɛ̈n, bu ya thiëc nɔŋ Nhialic liɛɛr ë piɔ̈u. Na cie dhuk nɔm ke wɔ mit piɔ̈th. Na kënë dhuk nɔm ke wɔ bï ya dhiac ke wɔ thiëc. Ku luel ku Nhialic de pan nhial kuɔny wɔɔk ye kënë. Yoku lɔ̈ŋ panda, panda nɔŋ ka juëc looi röt thïn. Ë cak aman gɛ̈ɛ̈u käŋ, käŋ aa gääu, aboor acï jäl, ku käŋ aa lɔ ke juak röt, but luel Nhialic don't give up. Don't give up, dhiac ke ke we lɔ̈ŋ. Nhialic de pan nhial abï wɔ liec, ku ka bï këpiɛth abï looi, abï këpiɛth abï looi panda. Na cï wɔ bɛ̈ɛ̈i bei në mathiɔ̈ŋ cin, ë ka bï dhiac ke bï wɔ bei ë ye riɛŋ looi röt, abï dhiac ke bï wɔ bei. Nhialic de pan nhial, ë Nhialic de kääc de piɔ̈u, acie Nhialic a dhil thïn. Acïn kë ye dhiɛl thïn yen, ë Nhialic de pan nhial. Ë raan cie jäl cu rɛɛc ku luel an cï kɔɔr Nhialic, yen ke raan ye Nhialic jäl ku le puɔ̈l, ku ke piɔ̈nde yen ke ye nɔ̈k, acie ye Nhialic ye dhiɛl thïn. So wɔk, duku piɔ̈th la päk, lɔ̈ŋdan yen wɔ lɔ̈ŋ, ku Nhialic de pan nhial ë ciɛ̈t kë cï wɔ piŋ, dhiacku ke wɔ ye lɔ̈ŋ ë mïthkuɔ, ë mïthkuɔn jɔl wɔ cin. Dhiacku ke wɔ ye lɔ̈ŋ, dunku ya give up. Dhiacku ke wɔ ye lɔ̈ŋ, aboor panda. Dhiacku ke wɔ ye lɔ̈ŋ, ë ke ka juëc chaos loi röt panda. Ka juëc ke loi röt social media nyin kë. Yen kɔc ke röt laat ku bï kɔc ke yiic tëë, dhiacku ke wɔ ye lɔ̈ŋ, ku Nhialic de pan nhial abï kɔc kony. Nhialic arir. Acïn kë cï Nhialic de pan nhial, acïn kë cï lëu, we Bɛ̈nydït. Lɔ̈ŋ ë muhim arëët. Anɔŋ kë cï thoŋ Lëŋgëlith acï lueel na ba yïn të bï yïn ë Nhialic nɔm, anɔŋ kë ye kɔɔr, anɔŋ kë ye request nɔm Nhialic. Ku na bär, atom ciɛ̈r man wäär na lɔɔr nɔŋ wuur, ku kɔɔr bï yïn raan thii, ku kɔɔr bï thiik, ke yïn cie lɔ ku kääc ë wuur nɔm, ke yïn cï kɔ̈u thany ku lueel, "Ei, baba, ɛn kɔɔr bä thiik kuman thiin ëlë." You know, acïn kë yïn ë. You know, aye looi riëëu, yïn ë lɔ, ku nyuɔ̈c piny, ku nyuɔ̈c ë wuur nɔm, ku lueel, "Baba, thaadiɛn thiik ë bɛ̈n, ku ka ɛn kɔɔr bä thiik, en ka yan bɛ̈n nɔŋ yïn, ku yïn ka nɔŋ riɛɛr, ɣɔ̈k ka yïn nɔŋ ɣɔ̈k, ku ɣɔ̈k diäŋ ciɛn tɔ̈, acï thiik lëu, ke yen, en ka yan bɛ̈n nɔŋ yïn, ba ɛn bï kony." Yïn bɛ̈n ë wuur ë piny nɔm, en ka yïn jam wën yen ya. Ku wuur ë pan nhial, akɔɔr ba ya riëëu ya, akɔɔr ba ya respect, you know. Yïn cï lëu ba cath rokï, ku lɔ bɛ̈n, bär ku lueel, "An kɔɔr kënë, ku an kɔɔr kënë." Ee kënë acï rɔt tɔ lëu. Ku na cɔɔi ye yen yïn, ke maana de acï lɔ yök. Ee ka lɔ ku go guɔ lɔ yök, ku go guɔ lɔ wai piny, ku bɛ rɔt dɛ lɔ kɔɔr. But ë ye kɔɔr bï yïn kɔn waar, akɔɔr bï yïn waar, ba cath ë dhël lɔ car, ba cath ë dhël lɔ jik. Ba këpiɛth ba nyic. Go na tïŋ këpiɛth kë nyic. Go na yïn Nhialic, yïn këpiɛth kë nyic. Man adë kë Nhialic acï yen këpiɛth. But can Nhialic de pan nhial anɔŋ ka juëc piɛth cï ke yen wɔɔk, cï ke yen kɔc. But na cath rokï, ke cï lëu ba nyic man cïn Nhialic ë yen. Acï lëu ba nyic, ku yïn tom dhiac ke yïn lɔ, ku ka cï dhuɔ̈k lɛɛc, ku na ye miäk ke ber ku lɔɔr ke yïn lɔ. So, wë kënë ë jäl thɔ̈ɔ̈ŋda, acï lëu bï dik. Yen ë piath, bï na cï raan cï luɔi këdä, kë nyic. Man adë ke raan acï luɔi këpiɛth, ku dhuɔ̈k alɛɛc, ku ke yïn mit piɔ̈u yen. So, wa wut ke Bɛ̈nydït, an cï rɔt bï dhiël ë Jebel nɔm ania. Ɛn ë kɔɔr ba wëët baai, but wifi ë ca luɔi, but an cï bï cath, alɔ an cï bɛ̈n ë Jebel nɔm. So ke ka kaar ba ke share kënë wek ye köölë, lueel Nhialic de pan nhial, ë buk ya lɔ̈ŋ, ku cu yï dak. Yen ke kë cï Bible acï lɛ̈k yïn, ku ka cï lɛ̈k ɛn, bï jäl kënë wɔɔk. Yen ke, ku yen ke kɔn tääu tueŋ, yen ke kɔn tääu tueŋ. Alueel ëlä, alueel go ke ciɛɛr parable, bïk lɔ̈ŋ ya luut, ku cï kɔn dak. Jiɛɛm ye duluk ë tɔ̈ paan tök, ku jël kërë duluk je lueel duluŋ rac. Ë duluŋ rɛɛc, ë cï kör bï kërë tiŋë cï kör bï piŋ. But acï bï dhiɛl piny. Acan tiŋë yen ë col ëbɛ̈n. Lueel Nhialic de pan nhial, ku na jël a week, wek kɔc nhiaar keek. Ku thiëc ke këde, ke we ca lëu ba ke yen luŋduön, ku ca lëu ba looi right away. Ku yen ke yen wa wut ke Bɛ̈nydït. Ë promise cï Nhialic de pan nhial ë ke cïn wa tɔ̈u nhïïm, ka bï luŋdu abï ya luk, abï luɔkku abï ke ya luk. Na cu lɔ bäny ke piny nɔm yic, ku cï luŋda kuɔc lɔ luk, ke wɔ dhuk nɔŋ Nhialic, ku lɔ ku guɛl, ku luel yïn Nhialic, luk, luɔk aa luŋdiɛ̈. Këriëëc ëbɛ̈n ë ya luk. Nhialic de pan nhial ë tɔ̈ thöny nɔm, ku thönyden ayen ë luɔk bɛ̈i yenɔm. Ku ka yen ke kɔc piŋ ëlɔ̈ŋ, ku ka cïn raan cï piŋ. So kënë, na nɔŋ kë cï jäl döŋ wei wa wut ke Bɛ̈nydït, ke Nhialic de pan nhial abï we la juak, but we kɔc diäŋ cï la dhuukë, we ca ke dhuɔ̈k alɛɛc. Ku Nhialic abï we la muk wei, ku an läŋ ba la muk wei, ku buk bɛ rɔm ëkööl cï juiir yen Yakoba, Nhialic pïïr. Wëlkë amit arëët, ku wëlkë aa wëlkë pïïr, ku ka kɔɔr buk ke ya muk ë wɔ nhïïm, akɔɔr buk ke ya, bï Nhialic bï ke ya cuɔm ë wɔ piɔ̈ɔ̈th, ku bï ya tɔ̈ kën wɔɔk, buk ke ya thaa thaa thok ëbɛ̈n, buk raan ëbɛ̈n buk ya tïŋ ke ye mɛnhkɛ̈ida, buk raan ëbɛ̈n buk ya nhiaar, ku buk raan ëbɛ̈n buk ya riëëu, ku buk lon piɛth buk ya looi, yen ka ye Nhialic kɔɔr ënɔŋ wɔɔk. Nhialic de paan nhial acï kɔɔr ë kɔc cï röt nhiaar. Nhiëër ë ke yen Nhialic jam arëët, ku nhiëër yen ka tɔ̈ wɔ piny nɔm tënë. Na cie nhiëër, Nhialic ë dï cï raan wɔɔk pïïr, ku ë dï cï raan wɔɔk la paan nhial, ku ke dï cï raan wɔɔk luui ka piɛth. So nhiëër apiɛth arëët, yoku kɔc nhiaar, yoku kɔc rɛ̈ɛ̈r kën wɔ, yoku ke nhiaar, yoku mïthëkɔckuɔ nhiaar, yoku röörkuɔ nhiaar, yoku diäärkuɔ nhiaar, yoku raan ëbɛ̈n, yoku nhiaar. Ku Nhialic de paan nhial abä tïŋ, abï yïn ka ke cïn ke yï promise, të looi yïn ke käkä, abï ke luɔ̈i yïn. Ku nhiëër yadë ë kɔc cä nin apiɛth. Tök piɔ̈u acï kɔc cä nin apiɛth. Anɔŋ raan cï luɔ̈i kërac, ku cä piɔ̈u tök, ku cï pɛ̈l kërɛɛcde ke yïn cï la nin, ku yöŋ du yï rɔt nuan cïn la nin. Lɔɔr ku pɛ̈l, ku luel ka ca puɔ̈l, raan ë këden cï looi aa ka ca puɔ̈l, ɛn bï la nin. Ke Nhialic abï yen dɔ̈ɔ̈r, Nhialic de paan nhial lueel ye ba thiëëc yen, yen aa dɔ̈ɔ̈r, yen Yakoba, can ke kaka ye ke lëu dɔ̈ɔ̈r, ku yen bï nin cï meth, wa wut ke Bɛ̈nydït. Nɔŋ ka tɛɛr kënë kɔc, ku ka nɔŋ ka kɔc jɔ̈r tɔŋ, ku Nhialic de paan nhial ë wɔ yen tiam, atɔ̈ kën wɔɔk, dunku tiamden, dunku la cuar wei, ku loku luui ka ke piɔ̈nda, ku loku ganun, bu la lööm lööm rac. But ke wël ke Nhialic kä, kek aa kɔɔr bï a cool wɔ piɔ̈ɔ̈th ku wɔ nhïïm në thaa thok ëbɛ̈n, yen wɔ bï kɔ̈ɔ̈c tënë wa wut ke Bɛ̈nydït në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Wɔ bï wɔ nhïïm guɔ̈r piny wɔ bï lɔ̈ŋ. Bɛ̈nydït Yakoba, Wun Abraham, Wun Isaac, Wun Jacob, yïn cuk dhuɔ̈k lɛɛc Baba në ke wël piɛthkun kä. Ai wël ke yum de piɔ̈u, ai wël wɔ duut piɔ̈ɔ̈th, ku ka ye wël ë wɔɔk cä cath ë cin piɛth. Ayen Baba ke wëlkun kä, yïn ticku bï jäl kën wɔɔk, kë cä wutku cï piŋ ë ye köölë. Man adë kën anɔŋ kë thic kä, ku bï ke yï nɔm ku nɔŋ luŋ kɔɔrkë, ke ba luɔk ke yïn bï ke luɔk luŋden Baba, ai wël piɛth. Anɔŋ kɔc tɔ̈ tënë ye köölë mazlumin, anɔŋ kɔc tɔ̈ ke ke yɔŋ keek ɣɔn ke luɔi, de wëuken acie juak keek, ku ka nɔŋ kɔc tɔ̈ ke ke yɔŋ keek ɣɔn yɔŋ keek thïn, ku ke yïn, yïn Yakoba, yïn ka bï luŋden luk, ku yïn ka bï ke luɔi yiiden, yïn Yakoba Bɛ̈nydït Baba. Në wëlkun cä ke lueel, acïn raan wɔɔk nɔŋ riɛɛn lëu bï naŋ ke lëu. Ee yïn yï tök piny nɔm tënë riɛɛr, ee na ye bɛ̈ny, yen ke yïn tök ke yïn riɛr. Ku na nɔŋ wëu ke yïn tök ke yïn riɛr. Ku ka cie ke ka kɔɔr riɛɛr ke ka ke nɔŋ awuutku. Awuutku wɔ ye riɛɛr yïn, yïn Yakoba Bɛ̈nydït, wɔ cie riɛɛr raandä. Yen Baba, ka yï piɔ̈u në wɔɔk, ka yen wɔ ke bɛ̈n yï nɔm, bu yïn bï thiëëc ye ke yiën wɔ. Ka yï piɔ̈u paanda, yïn Yakoba Nhialic de rɛɛm, paanda ë boor, ku paanda acïn të piɛth rëër ë kɔc thïn. Ee yen Bɛ̈nydït, ka yï piɔ̈u në wɔɔk, nyaai aboor, deŋ apiɛth, but yïn läŋku Baba bï ya ciɛ̈n aboor. Paanda anɔŋ kɔc juëc leer ke thïn, ku ka cie kɔc piɛth, yïn Yakoba, yïn raan kɔɔr kɔc piɛth. Paan Israel ɣɔn rɛɛc kɔc thïn, yïn kën piɔ̈u bï miɛr, yïn aca ke bï thiɔ̈i. Wɔk wɔ cï kɔɔr kɔc rac paanda, yïn Yakoba. Wɔ kɔɔr kɔc piɛth, kɔc bï wɔ bï ya luɔ̈i ke piɛth. Kek aa kɔɔr keek paanda Baba, ku kek aa kɔc ye ke kɔɔr, yen ka yï piɔ̈u në wɔɔk, yïn Yakoba. Ke ye ke kɔc ke bɛ̈i paanda, atɛ̈ɛ̈ku yï cin Bɛ̈nydït, ku yïn bï luŋda luk, ku yïn bï wɔ kony Baba, bï ya kɔc piɛth ke ba ke ya tuɔ̈c wɔɔk, cï bï ya mujrimin, ku ye kɔc bï wɔɔk bï kuɔc ya tïŋ Baba. Ee käkä, ku jël a mïthkuɔ, mïthkuɔ ajël wɔ cin, ku ka cie jäl ëbɛ̈c, mïth athou, yïn Yakoba Bɛ̈nydït, ku ka ye wät, ku kë näk keek, ku yen ke cɔ̈k nyïïr, ku kë nyiɛɛi keek, ku kë näk keek Baba, akɛn ku yï cin, yïn Yakoba Bɛ̈nydït. Na ye parents ke nɔŋ ke cï ke rɔt tïŋ, ke yïn Baba, yïn ke bï bɛ̈n ke piɔ̈ɔ̈th ku ba ke kony Baba. Ku na ye jɔk yen jɔt mïth kɔc cin, ka tɛ̈ɛ̈u ke yï cin, yïn Yakoba, ba ke gël Baba, ba ke gël yïn Yakoba. Acie kɔc rac ke ye ke yiëë riɛɛr, ai kɔc piɛth kek aye ke yiëë riɛɛr, bï ya continue ke looi ke piɛth Baba. Kaka aca ke thiëc në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Thank you, awut ke Bɛ̈nydït. Akuɔ̈c ye kɔc ke dï daai akën tïŋ, but wek kɔc cï bɛ̈n, we ca ke muɔ̈ɔ̈th, we ca ke leec, we bï lɔ pial guɔ̈u, ku yoku lɔ̈ŋ röth, ku thiëcku Nhialic, bï wɔ la gël, ku bï wɔ la bɛ̈i ëkööl den cï juiir, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen.